হইলাম রোহিঙ্গা জাতি, আর আমার জান দে বরবাদি। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja 15 tarík Jamadil Ula, 1446, 17 tarík Novembor 2024, onorar muúntu házir óiyi. Koume buzíballa cestha nogorér, nizoré nize dhoóñr de yían daháiballa, nizoré nize dhoóñr de yían cíkaiballa, nize sára kissú ói nofaribó de. Hían nizoré nize buzíyaré nizor koumor hamor mazé torki óiballa honíkiye honíkoré noóde. Kiyá hoilé, onorá soón, añára honó siyasotor mazé aziya laimmí de noó. Siyasotor laimmí de añárar koum de asé hátiyar dóijje de Jafar Kawar lóti. Takriban 1948 or baade lóti hátiyar dóijje. Tóile añára kamiyab ói kiyá nofarí, añára ekzonoré ekzone buzí kiyá nofarí hoilé añára hámbara, añára nizoré nize dhoóñr. Zeén niki Nur Salam sáb, Daktor Yunus sáb, héndilla de asé Maulana Salim sáb asé, héndilla de asé Sulemán sáb asé, héndilla aró aró zedún sáb ókkol asé eriya, zedún sáb ókkol asé, ín bekkúne añáre tuáñrattú age diya foribó, aññí sára tuáñrar ham ói nofaribó. Nur Salam sáb dattú sáb boni diya foribó, aññí sára Rohingya koumor ham mumkin zani faribó. Héndilla Daktor Yunus sáb hoódde añáre muúntu diya foribó, aññí sára mumkin tuáñrar ham zani faribó. Héndilla Maulana Salim sáb hoódde añáre muúntu diya foribó, aññí sára honíkka zani faribó tuáñrar ham. Tóile añára zar zar bote tete dhoóñr, añára honó ham óito noódi, añára koumor dorotor uore, koumor millotor uore, koumor hákikotor uore añára kurbani noódi. مٹا دو اپنا ہستی اگر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانۂ خاک مل کر گلِ گلزار ہوتا ہے۔ Ustad ókkol, aññí aziya onoráre 2012 Junor 3 taríkor baade lóti takriban 12.5 bosór ói giyói Allah. Ar din dile mikká lager, baki Allahu alem. Etodin foijjonto buzáidde eçé bútore 1300, 1400 tokrir óibo Allah, foila to 1300 hoilam, ya, 1300 hoilam de, furai giyé goi, ya, ar ek bosór moijjé to ibár modde tokrir hona to beci gorá no za. Ólikin yar baade yó cót no furaile 1350 óibo. Ki hoiyé de eçé? Añáre añáttu kurbani diya foribó. Añáttun aññí gura de yían, cóñço de yían, hádem de yían buzí fara foribó. Toi añáttun ar uggúa kabel asé de ibáre muúntu aní diya foribó. Zibár dara ham ziyán óibo yían híbar dara luwa foribó. Mane, tóile añárar ham bekkún ettefakor sáte mumkin zaibó, en hoilam. Lekin añára yían manoiya no, yían goróiya no, yían fúnoiya no. Cúdu yían hoói añára. Kiyá hoilé, uwá kiyá dhoóñr kursít boitó, aññí kiyá cúñço kursít boitám, híbar muúntu aññí kiyá cúñço óitam. Añár ustad ókkol, añár siyasotdan ókkol, añár alem ulama ókkol, mastor ókkol, onoráre aññí yián hoiyúm de, enkelab hoóde íba kurbani diyaré óde. Enkelab hoóde íba kurbani diyaré kamiyab ói fare de, noóile kamiyab ói no fare. Enne ze, tóile aññí onoráre hár torof, hár woktot yián zanaiyí de, onorá, há, kabel, lekin mokbul ói no faro. Onorá kabel, nizoré nize hoódde kabel. Aññí hoóidde no sai abar. Háfez Solime kabel hoiyé de no. Onorá nizoré nize kabel hoó, lekin mokbul óiyo na. Ki moloi sáb, ki mastor sáb. Bekkún koumor lou loiyaré rong lofélaiyó. Atar mazé bekkúnor koumor kúnot. Kiyá hoilé, hodúne besakina gorí hár, hodúne mari dóri hár, hodúne dahái dahái hár, í bekkún koum besoya ókkole né. Étalla hoóidde, onorattú kurbani dibálla suneri mouka. Siyasotdan tui lidar bonibálla. Sai añí ki hoóidde buzíban. Siyasotdanottú lidar bonibálla hoiyí de. Siyasotdanottú lidar bonibálla suneri mouka. Mane, olekin amire muhtaram bonibálla. Amire muhtaram bonibálla, in alem ókkolor házir muhate bái. Amire muhtaram bonibálla onorattú suneri mouka. Lekin one nizor fet falibálla, nizor boçai daháibálla, one nizore nize dhoóñr de kabil de yián daháibálla, yián ammáde fori giyé goi, koumor ham ekko dói no fare. Enne ze, tóile zibá ARU, onora ARU re muúntu aní di giyólla, fura duniyaiye añárar uore báfa sinta goittí goittí, añárare risarc goittí goittí, añárare tará saití saití, eddúr foijjonto saá felaiyé de, añára de asé, uggúa ruthílla dó hoijja diyaré, ekzonore ekzone ki ducmonot dói buzí. Hétolla 57 country re ARU re OIC dorbaror mazé loi zaiyaré tuáñrare íba foundation diya baiyé, híba tarár kontrolor mazé rakí diyé, rakí diyaré añárar sáb ókkolor tamanna. Ya, ARU r hoóde íba hákikot founder híba tuailé, híba Mastor Nur Salam sábore lof faiba de, ar honíyore no. Mane, Mastor Nur Salam sáb baade oinno kiyé ai faribó de. Mane, Mastor Nur Salam foila sáat íba. Tóile Mastor Nur Salam sábore kiyá ARU r DC no de, éçe bútore tará tasadam dikké, motolob dikké, kurusi dikké, étalla no di, Okar Dinore DC banaiyaré, koumor muúntu, duniyar muúntu beci gorí di felaiyé. Tóile aziya Okar Din sáb mara giyé, Allah íbare Jannatul Ferdusor zaga douk. Golot goijjé, sóiyi goijjé, Allah yíanttú aró beci zane. Allah íbar golotoré maf gorí di, sóiyire kobul gorí ar íbare mokbul gorí louk. Amin, summa amin. Tóile añí onoráre yián hoiyúm de, Rezauddin sáb mara zonor baade, ya, Okar Din sáb mara zonor baade Rezauddin sábore DC banai diyé, hone OIC ye. Híba ehóno mail óiye de no. Tóile aziya Rezauddin sábore hono mikká maincé boçai soçai no fare, hono gatot félai no fare kiyá? Okar Din sáb accíle manúice kena gorí, gutura tutura, sugor fani tugor fani félai di dikílo mari féllan nek bonda féllan hoiyaré. Hítarar muúntu íba ekkán norom óito, ei gutura wala, sugor fani féloiya, magoiya ókkol, háfezul Kuran buli hoi, alem buli hoi, íbare dúka di, íbare ARU r mecínor mazé golai, endilla fica ficcé de, íbar fúañre fura koum fici giyé goi. Tóile Rezauddinore yián gorí no fare, ya Rezauddine sobok hásil goijjé. Okar Dinor golot honnán di honnán di óiye de, híyanottún Rezauddine sobok hásil gorí félaiye. Sobok hásil gorí íba gaáre duré raikké, fit lagai no de. Tóile ehón bekkún sur dhahait hondí hondí niyole din dibe hoi faijje. Tóile Rezauddinore hótom gorí fella, Rezauddinore bodnam gorai fella, Rezauddinor uore oñl tuli fella. Al Ekin Arkan Salvation Armyr kissú nadan ókkol, ailla zailla murailla, há, íne Amerikar modde Milwaukee hoóde zaga yíanot, Amerikar ekkán cóor, yíanor modde aró Rohingya takriban 20,000 foijjonto táibo, noóile 15,000 táibo. Milwaukee hoóde yíanor modde 500 maincé íbare beizzoti goríballa kucíc goijjé, lekin tará nizoré nize zolil ói giyé goi. Uggúar nam óiye de Rofik, Amerikat táke, Mondhut Doinar. Ar uggúar nam óiye de Háfez Ahmad, Amerikat táke, Mondhut Doinar. Ar uggúar nam óiye de Muhammad Rahim, Amerikat táke, Mondhut Doinar. Ói tará duizonor nombor asé, Rofik ar de Háfez Ahmador nombor uddú asé. Tóile ar uggúa óiye de Muhammad Ismail, uttoror Amerika táke. Ar uggúa óiye de Ali Johar, Amerika táke, ete óiye de Aikká Fon. Hotottor kuñir ókkol sói ai. Ín rang kuñir ókkol. Ataullar zonom ola bonibálla saá de, Ataullar najaiz fuain bonibálla saá de. Tóile E ARSA hoó de íba Ruáinggalla ki ói giyé goi? Kensar ói giyé goi. ARSA. Íbaye honó uggúa kabel manúic, honó uggúa mani izzotdar manúic íbare muúntu táito no dibálla kucíc goijjé. Íbaye hodún koir banaiyé. ARSAr Ataullar najayez fuain hodún kuala. Íine maincóre, añáre galali gorér, añáre galali gorér, no gorér, añáre galali gorér. Ín najayez fuain. ARSAr Ataullare maye lagai diyé, zíye lagai diyé, boine lagai diyé, tíye lagai diyé. Héndilla hodún ARSAr najayez Ataullar fuain asé, íine maincóre galali goré, íine maincóre beizzoti goré. Tóile ínore sáat de de hodún media asé. Mane, tóile añí yián hoiyum de. Tuáñrattú de nizottú izzot nái de nái. Fura Ruáingar bútore ARU re hefazot gorí, yare kontrol gorí, híbar átot diyar, híbar átottún toksim no óibo de yián OIC hoi fari yar híbar diyé, híba yiánor mazé ham gorér de yián ARSAttú bordac no ór. Ki hoór? Hoó de Mog loi giri óiye. Ó kuttar fuain ókkol. Mog loi giri óiye, mane, zero point or mazé war goráiye, daháin, kuttar fuain ókkol, banauti video ókkol banai banai are, najayez bafor najayez aulad ókkol, hé? 33 cán decór mazé foóñiccé hoi de, najayez aulad ókkol, hé? Saiya bekkún no ere kissú. Tóile íine de asé, ARU re hótom goríballa, ARU DD re beizzoti goríballa, ya honnúa goillé? Honnúa goillé ya? Amerikar mazé, Amerikar di sófor gorí ínore hoçé dibo? Bangladec kemot dibo kiya? Amerika hoó de yiánor mazé golot gorí no, hono dece? Bangladecor dua. Tar decor íine golot gorí din, tará bordac gorí diri. Tuñí uggúa saça nái de beça. Saça nái de beça, mazor din uiththó, binno uiththó, fal mari uiththó, de no uçáin. Hé? Tui de refugee. Tor 100 bosór baade yó tor hono ki nái? Tor hono aukat nái. Kiya? Tore tarár añça buça hábai, ede hosara bosara hábai are, tore tará zinda raikké de. Kutta kuñur fale fán, faille de. Híinottú abar golot dekíle, híinor kengóra foribó, étalla hoiyúm de añí. Añárar DC sáfore. Onottú power asé. Yián no báfiba de, tuáñr dara koumolla kes goillé, bodnam, no, honodin ói no fare, bodnam no óibo. Kiya? Íin kuñur ókkol, íinore baijjai baijjai ar uzu gorá foribó. Íinore sáñsa di ar uzu gorá foribó. Kiya? Ete nizor hók nize no sine, nizor maare tar muúntun burai goré de yián ete bordac gorí fare. Nizor zíyore tar muúntun zena goré de yián ete bordac gorí fare. To tuáñra de fañs-só manúic Amerikar modde tuáñra de Rezauddin olla golot awaz niyalaiyaré tuáñra de propaganda goijjó, bodnam hár óiye diya? Rezauddin óde íba saf goróta saf táibo de. Bodnam hár óibo de? Toddór kuñur ókkol zin, gáguar Ataulalla gáguar de zin asó, rang kuñur ókkol, hínor bodnam óibo de. Héndilla zin media ókkol asé, hínor bodnam óibo de. Tóile añí yián hoiyúm de Rezauddinore, one kanuni mamela goríyaré Ruáingar zin Arkan Salvation Armyr gobdar ókkol asé, Alekinor gobdar ókkol asé, ínor saza do. Ruáingare añí yián hoiyúm de, zodi tuáñrattú hámaka Arkan zominot hók lage dóile, hámaka Arkan zominor mazé za fore dóile, Arkan Salvation Army hoó de íbare céc gorí fela foribó. Clear hótom gorí fela foribó. Kiyá? Ete Arkan háli gorí felaiyé. Ruáinga hoçé hoçé asé, yián zede mara goi diye, ete yián mustakka video call amai diye, mane 11 mac 15 tarík hoiye, 2024 no hote. Hondilla munafekana horkot gore soiyate. Kintu hotá to ina agor. 15 tarík, 11 mac yián borabor hoiye, thík asé. Olekin 2024 de yián no hote. Kiyá no hote? Misá hotá no hote, yián dahán dir de. Hók to? Hé, muhaddes hoó dua. Azazil boiccí de. Jonnotor mazé firista ókkolore doros dito diba no? Mane? To zodi Allar naformani diyo, to tui Allar naformani diyo de. Mustakkare hoiyé de tor ekzonor jan basaibálla Ataullar sáñt no dis. Ó Ataullah, tui zedún kotol goijjós, tui zibá dua goijjós, añí goto tokorir mazé fit goijjí. Dua íba tor bouwore fit ói giyé goi sá. Tor zedún dhoóñr dhoóñr commander Hacim, Hácimoré loi tui Arkanor mazé zaiyóre théng rakíli de. Hácimoré loi tui bolgoi zili de. Hé Hácim hoçé ya? Rastar kuñur more fá mosjide sesai de. Kiyá? Ó tui dua goijjó dua Allar loi. E dua íba fíçai de. Tor hár kiyé? Tor ya zibá hálitte asé. Éde mazur. Enne? Iín Allaye toré sáza der, tui buzí kiyá no farór? Ó Ataulla, tui aijjó foijjonto Allar naformani kiyá gorór, Feraunor dóil? Hé? Hálak óibar októr mazé Allattú toba gorí fela sabi de né? Allaye de októr mazé tor toba kobul no goríbo. Homse hom ya, ói mottú golot ói giyé goi bazi ól, mui golot gorí felaiyum, more maf gorí do, ói añára abbar uggúa cúçoi, hén hoósi na? Hé? Moloi Abdulláre mailli, baade uar ki nam, Mohibulláre mailli, iín ainar dóil cóffaf, tui katel de yián. Mane, hottóttor alem ókkol. Tui Arkanot giyé de októr mazé duwá jamaat loffaiyós. Uggúa óilde mozlum, uggúa óilde zalem. Tui óde Arkanot zaiyóre zalemore átot loiyós de, mozlumore zulum goijjós de. Enne, Bormaye Moge zin mozlumore zulum gore, tui óde mozlumore zulum goijjós de. Tóile tolla hoóidde, tuáñra zedún asó, íine ARU re zetará hótom goittó sór, hótom gorí no faribá. Añí mastor Rezauddin sábore abbar rikuwes goríyum de, kanuni sáza, etarare Amerikar modde ziyán diya foribó de, zetará Saudi Arabor din tuáñr namor modde propaganda goijjé, ARSA r zimmadar ókkol, supporter ókkol, mane, íinore onora lesti gorí gorí aré kanuni hawla gorí do tarare. Kiyá hoilé, kemor modde dui tará Rohingyare cánti daito no der. Kiyá? Etará foicá der, foicá inor bole, ói tará Rohingyare marer, háñçer, dórer. Mane, tóile Ataulla zodi katel óile, etará katelor bor bái. Córif Faisal añára hoiddé no, dhoóñr alem ókkol tui fusá loiyó. Suror fúañre sáat don teye sur, bodmacor fúañre sáat don teye bodmac. Enna né? Tóile añí onoré yián aros gorí de, onora, one hás gorí, riya, koum ibáre uzu goittó zodi sódde óile, koum ibáre sída rasta zodi ainto mone hoódde óile, hámuke koum inor zin fasek, háyen, mane, gobdar, dahait, zalem, kraimar, sandabaz, inore hámuke saza diya foribó. Tó kissú maincóre saza dile manúic uzu óibo, noóile noóibo. Tarare hámuke saza diya foribó. Yián onor uore zimmadari, one yián adai goríba buli acá gorí. Tóile añárar manúic, alem ókkol, añí ehón ar uggwá part or mazé hotá hoiyum. Alem ókkol, alem ókkole ki gorédde sóiya? Alem ókkolor ham óiye de keéngorí koumore besa kina gorí háibo. Nodwatul Ulama bole, Nodwatul Ulama uggwá guruf banaiye ehón Abdul Hafez. Abdul Hafez zibá mondur doinor, añí tare doinor hísabe ekkán gorí ador goittám. Lekin añáttu añáre ekkán ettór misá hotá hoiyé de, ziyán añáttu bordac no. Yián ki? Uggwá ar uggwá Maulana sáb ódde, Maulana Aminullah sáb, Cáfordiyar, Molla Abdul Aziz sábor uggwá. Hándani dhoóñr manúic, hándani dhoóñr manúicor uggwá. Tóile fonná to beci behétor, Sáramfuror farak. Híbattún Abdul Hafeze thiañ far buli hoiyóre añáre há nak muziyar rakí. Kiyólla hoiyé de? Ó, hefazote zar zimmadar ókkol aiccé, héte telifon goijjé, no tulé bóle, taré telifon no goré. Ete Abdul Hafeze añár loi hotá hoódde októr mazé hoódde añí hoódde nombor asé, hoódde añár telifon no tulér, añáre telifon no marer kiyá? Hoódde añí hoódde íbattú 4000 dholar fai. Tuñí taré 4000 dholar kiyólla diya? Sóiya. Añí hoi fari de, de honi de thiañ foicá dóribolla manúic no, kiba. Mehénnot gorí há, dhoóñr manúic bonibolla tattú azzú nái. Ki añí Bacfurir fuañijja ebbere. Ebbe Bacfurir fuañijja. Héndilla uggwá fuañijjar hotá zodi añáre hoiyé de óile, añáre hoiyé de kiyólla, añí hon Abdul Hafez fusár no loi. Ítare foóñsai fella re. Almuhim, ettefak sai dola no óiye din. Telifon gorí hotá ín no hoi. Lekin edin na dola óiye de Abdullah, añí hoódde Aminullah re, "Ó Aminullah, tuñí omuk ottú edún thiañ kiyá loiya?" Hoódde, "Kiyá, kiyólla tattú thiañ loitam?" Bua goró, tuñí dhakó, tuñí diba buli hoó thiañ, taré dhakó. Molla Abdullah Hafezore añí híyan tattú hóbor híyan faiyóre telifon goillám. Añí de kúchabari, Fúno, tuñí amolla de thiañ din añí hoiyí, de dibálla toiyar óiye, tuñí aiyé boiyó gái. Hoóde tuñí hoiyó kiyá? Añí tuáñre hoitó hoilam ni, tuñí wokil niki, tuñí kazi niki, añáre hoóde. Ó sudir munafek. Añí tottú fusár loilam ni, tui añáre hoiyó de añí. Tui háte háte thiañ dhoóñr manúic hoóle de no uçá. Hóc bisiyaré, kurbainna sóol bisiyaré, kurbainna guru bisiyaré, maa boinor kofón bisiyaré, foicá hoódde hín. Tui foicá ola? Ó begairat. Há? Aminullar hotá tui añáre buzánor mani, añí Aminullar hánot foijjonto foóñsar. Yáni ki tui uggúa dhoóñr manúic diya maincóre dahón. Óra tui tinor fedara manúic duniyait nái de yián, añí toré age yó hoiyí, ehóno hoiyí. Há? Bátor dud diyaré, añí toré, tor bátor dud dito no faitam. Mosubullai zodi no dito, Mosubullai dara añí toré dhaccílam bátor dud dito, fothú saplai goijjíl diba tui no? Aró hoóde hoóde, Héramor hoóde imam sáb hoóde fothú mari, aró hámmamot gile fothú mari diba dha. Añí de óra tui Héramor imam sáb ói faribi né? Há, tui uggúa de dalal. Híyar baade Abdullah Hafizor juab, hoóde guná añí gorí dile, añár gunár juab ki tuñí diba niki hoóde? Ete bóle Nodwatul Ulama banaiyé, dhoóñr dhoóñr alem ókkol joma goijjé, honnán alem ín, buska, buska. Buskaré sino né? Yar de asíl espikar accíl de buska híba. Mane, híba zena gorédde, zena goríyaré nizor córom zagaré dahádde bekkúne deikkó. Mane, tinnúa bou bóle tattún, de bóle dhoóñr alem, Ruáingar alem. Yuhúdi nosárar alem ottínoré obottor alem ókkol añárar ki. Hoóde dhoóñr dhoóñr alem ókkol hoóde. Joma goijjé de hoóde, ummidor baare Nodwatul Ulama leikké goijjé de bóle, kiyólla gorédde óra. 2012 Junor 3 tarikor baade 2024 fúrai zargói. Hoçé accíla tuáñra? Koumor hún becó, koumor tái becó, koumor jisim becó, koumor ekkán ekkán ciz bisiyaré tuáñra foicá ola boinno de hín. Koumor namor mazé, há? Hóc besór, kurbani sól, kurbani goru, ín bekkún tuáñra gorédde né alem ókkol íne? Há? Mokka Córifot Allar nobir bóle waris bonedde tará, al ulamau warasatul anbiya. Macá Allah. Mane, yián to hakikot. Walekin tuñí warasatul anbiya bútore asó né? Ei Abdul Hafez. Há? Tuñí negarani goríyaré, tuñí zodi Nodwatul Ulama banailé, íba hondilla óibo fán lage? Há? Jahannamor onzolor fán no óibo? Héçe alem hondilla hondilla zoma óibo fán lage tuáñttún? Há? Zibá dhoóñr moloi sáb, tuáñr nizor zubane hoiyó de. Zibá Maulana Muftir fua hoilá, dhoóñr moloi sáb, añár nam no loiyum honíkar, tui ezzonor nam loidde kiyá? Tui añár loi muhátob goijjé de tolla bana. Mane, tóile híba, tui nize ude hoide, añí hoide ziyarot golailam de hoide, tará añí 2 lak tiya bar gori bettún. Hoide 30,000 gori tiya di, aró 1 lak 70 házar bar. Hoide en hono manúic nai de, Fambiyarittú de tiya udar loiye moloi sáb óiye. Híba ye koumor ham goribo uçá? Há? Ó Abdul Hafez, tui hoiyós de. Mane, Fambiyarittú de tiya, 5,000 tiya zatti bái tatti loi félai. 5,000 tiya, 5,000 tiya loi cúru óibo, udar loi 500 tiya. Híba zindigir mazé hono ham no gore. Há? Híba zindigit hono ham no gore. Koumor nam beiccé, koumor namor mazé dhoóñr manúic kuwalaiyé, koumore de asé dhoóñr alem kuwalai, hono mojlisot zaiyaré sukor faní felaiyé, koumor foicá olaré sukor kuna di di zai, ót gori nombor loi, hotá hoi, híbattú daru dar loiyaré sala cúru. Híbaye bisiti bisiti fura koum híbar fet salabar dua bana. Mane, udar loiti loiti Abdul Hafeze nize hoóde 1 miliyon tiyar uore udar, híba maincóttu udar loi. Tóile héndilla zodi alem ókkol Nodwatul Ulama bonedde óile, hínor dara loi hono hédmot loibo? Zibá buska. Tinnúa bou bóle tattún, buskattún. Tinnúa bou, híyar baade de tinnúa bou keéngori sala? Te eddin ekkán kessiri diya no gore de manúic. Toi ín bekkún koumor namor mazé foicá tuli hát diya. Héndilla areggúa Islami Mahazor zimmadar boniyaré Islami Mahazor tiya tuli hái gór bandi bori te. Toi ettottor manúic, hén koumor basa basa háin ókkol Nodwatul Ulama banaiyé de bútore. Hone banaiyé, íbar direction hone der? Abdul Hafez, Moloi Abdul Hafez bóle de. Mane, endilla dak sára maincór uore dak felaibálla. Zibá Moloi Aminullah hoi diba dak sára manúic. 24 gónta héram loi fori táke, ham gore héramot, bas. Héndilla uggwá maincór uore oñl tuliyaré te buzár de hare, Abes Solimore aró. Kiyá? Moloi Aminulláre tar muúntu cóñço bana foredde. Moloi Aminullá tar muúntu cállan dhadde yián dahá foredde. Héndilla hodún maincór nam mazé ete bodnam goijjé. Allah baade honikka no zanibo. Kiyá? Tattú yián fitorot asé. Uggwá gom maincóre dag lagaiyaré dahán. Aminullaye ehón hoódde taré aitó hoó, añár muúntu boitte hoó. Mane, lekin te no aibo, te añáre ki hoiyé de? Tui hoódde Moloi Aminulláre hoiyé ki, añí tuáñre hoitó hoiyé niki? Asúdir munafek. Tui hotá no hoilé añáre fúnai iskil, añí to fusár loilam niki? Hé? Añí to fusár loilam? Honnúa horé ki gorí, añí to fusár loilam no na? Tui fúnai edde moksód, añí híbare haram mazé don. En no na? Ze honó uggwá maincóttu fusár loiccé. Tóile tolla hoóidde. Onorár alem ókkol fasek, háyen. Ene nizoré nize dhoóñr buzíte buzíte loi giyé goi de, taré te hékarot goríbolla dóca ane. Tóile tolla hoóidde añí onoráre hé, ó Ruáingga koum ókkol, onorár alem sailé uggwáttu ar uggwá gobdar, uggwáttu ar uggwá fasek, uggwáttu ar uggwá besakina goríya, uggwáttu ar uggwá zolil. Gom hoóde hí muúntu aibálla toiyar uddúa nái. Gom uggwá aitó sailé híbare tecarati tecarati tará ki gorí fele? Fara fine bandore gála fai fangori kuitta kuitta dhor gorí fele. Yíayo añí onoráre hoóidde, onorá ehóno de thaim asé. Edde ARSA, Arkan Salvation Army ye Mok keéngorí marer añí no dahái tuáñráre? Há? Mok marer de héngorí ete. Zena gorí gorí aré Mok marer de te. Mane, Mok hoçé marer de te. Mok azad Arkanor zominor mazé. Borma gormentor óitarár rahábar hísabe roiyé de. Mane, tóile Mogore kúla azadi di beçai. Tuáñre ki diyé? Honnár mazé duwá sairgó Ruáingga asé, yián zere tuc tac gorí aré Ruáingga ginore hótom gorón, katili gorón, zulum gorón inne. Tóile ehóno onorá zine nizoré nize dhoóñr manúic buzór, nizoré nize kabel buzór, nizoré nize koumor siyasotdan buzór, one femili loi, onor ekena gucthí loi, onor bái boin loi, one boi ar ekkena gorí mocwara gorí só sai. One hottór uggwá foñsa insán de yián, hottór uggwá gobdar insán de yián, tui tuáñttú fusár loi só sai, tuáñr ekena gucthí fusár loi só sai. Hétolla honó ekzonor dara ham no óibo, onorá bekkún ódode yar uore sáñt dógai. Yar uore onorá zetará yar uore rifom gorí hoilá, yín hoçé? Aiyó na, añí tíaiyum de muúntu, aiyó. Añí tíaiyum de yar uore rifom goríbolla. Rezauddinor fot dóra fore, átot dóra fore, OIC za fore, zere za fore, añí zaiyum. Kiyá? Añí dak sára, incállah. Añár koumor bútore añí dak sára. Añí zaiyum de, añár koumottú ki lage de yián daháibolla. Aiyó, yar uore rifom goríbolla. Onorá zetará awaz dile, aiyóre rifom goró goi. Mane, ar bekar, onorá yar uore nam di diyaré, rifomor nam di diyaré, yar uore besakina no goijjó ar. Tóile, ehón añí goto tokoriror mazé hoilam, Ruáingga ókkol kemor mazé ehón ódode gulam, har hañsé? Ruáingga gulam de, mazi, hed mazi, said mazi, tarár muúntu gulam. Ódode tará gulamir mazé. Endilla zulum gorédde taráre mazi ókkole. Saiyóre kissú mazi gomó táibo. Endilla zulum gorédde, kiyá ede mazigiri yián basaibálla. Bakaida sandabazi gorér, en gorér, en gorér. Ó Ruáingga ókkol, nizoré nize azad goró na. Há? ARSA aile tuáñra dáizo goi, ARSU aile dáizo goi, Islami, ó azad goró na. Duniyar modé ze honó uggwá manúic azadi óibolla, azadi loibolla, kurbani diya fore, ó bazi ókkol kurbani diya fore. Onorá yá kemor mazé decót na Uganda sekretari asé, Mojbur Shila, tará Mogor tabbegiri goittó, Borma gormentor tabbegiri goittó. Yá kiyór tabbegiri goittó ete? Há? Bangladecor tuáñra zaré mone hoó taré bodoliyaré mazi, hed mazi bano. Tuáñra yá yó giya mazire tuáñra engori doror, keén óiye? Há? Aró muúntu mozid re protokol diyum, onorá intezar goríba. Tóile añí onoráre hoiyum de, onorá abadul abad kiyamot foijjonto gulam tái zaiba goi de na? Há? Onora nizore nize dhoóñr buzi buziyaré, nizore nize takotwar buzi buziyaré, onora fura koum hálak goríba de né? Nizore hálak goródde yían to asé asé. Mogor koumoré yó hálak gorí felor. Nizor nosolore hálak gorór, koumoré yó hálak gorór. Tóile añárar hás manúic Bangladecór kemor mazé zaiyaré fura bekkúlla sai aiccé de, kemor mazé manúic ocánti no cánti. Walekin hétararé ocánti hone gorédde hoilé, hétararé ocánti gorí ódode añára. Zen niki hed mazi, mazi, há? Zedún asé eriya, íine tararé ocánti goré, íinoré sanda diya foré, íinoré. Héndilla zen niki átiyar fathi, gunda sanda, hár fua íba? Ó hár fua, zibá ARSA re sáat der íba hár fua? Hétare onora manai faille faro, no faile tare hókumotor gasái di felo. En no né? Há? Yá tuáñra decótti niyoliyaré kemot aiccó de, héçe yó tuáñra zodi dhorai dhorai moribá de hámaka, eddin no eddin moribá. No mori honíki zinda tái no faribá. Mane, hók hotá ar hoó na, ó bazi ól, hókor mazé asé de bekkún. Misár modde kissú nái. Ítara Nodwatul Ulama banaiyé, misá hotár uore banaiyé, foundation giyar misá hotár. Tuáñr geza uggúa halali no. Tuáñr geza halali no. Tuñí hoódde híin halali no. Héçe zodi boiyaré najaiz hánai gain, hójor háji ókkolor dúka di hámai de boicé hínte. Kurbanir sóol besa kina jaiz? Ó, dhoóñr alem kuwalot de, Nodwatul Ulama kuwalot de, tarár hoódde. Híin bisiyaré hámai de boicé hínte. Ruáingar hún bisiyaré hámai de boicé de. Híin tuáñralla jaiz, tuáñra tará dháka no hái. Nodwatul Ulamar foundation dile. Híba Nodwatul Ulamar foundation óibo niki? Mogor tuar ókkolor foundation óibo ga. Keén óibo de uçái? Há? Hétolla hoódde ar koumoré dúka no do. Ataullare mana gorí dir. Tui tor zan ekkánolla fura koumoré ki no goríbi? Fura koumoré kurbani no goris. Fura duniyair modde añára bodnam ói giyé goi. Sar me elanor sáte bodnam óiyum. 33 decór modde añára así, 33 decór modde añára ki ói zaiyum boi? Hosarar nali boni zaiyum boi. Etolla tore mana gora zar. Mane, hás gorí zetará Saudi Arobot asó, koumolla hámuke dorod asé, zominolla hámuke muhábbot asé. Etar duara Arkan háli ói giyé goi, ARSA r founder, foundation dói ókkol. Mane, ARSA re lead gorí ókkol zetará asé, hétarare nosiyot goró, noóile kanunan hétarare kanuni hawala gorí di felo. Kiyá hoilé, Arkan háli ói giyé goi, yá kemor modde tará zulum cúru gorí di felaiyé. Etolla Allar waste tuáñra nizor koumoré basó, nizor nosoloré basó, nizor mustakboloré basó, nizor hákikotoré basó. Noóile tuáñra honodin tuáñr koumor nam nicán uddá no táibo. One, tóile etolla hoóidde, aññí yó dilam sáat, mogor golotir sáte dilam de aññí. Aññí ARSA re support goram hoilam. Kiyá? Októ íbar modde íba baade ar honikka nái. Amuke Allar loi wada goijjé, duwa to fúinne, añárar duwa íba moujud asé. Añáttu no sukor bani aiccé, yián hákikot buli tare dilam diri. Lekin golot diyan de aññí hoi faijjí yá. Yá sáat dile aññí gunágar no né? Ó Ruáingga ókkol, yá sáat dile aññí gunágar no óiyum? Etolla onoráre aññí aros gorí dekí, Nodwatul Ulama, ki zedún party ókkol asé, tará daze siyasotdan ókkol, zedún alem ókkol baáre asé, taráre hoóidde aññí. Zedún awam ókkol hákikot Ruáingga dorod loi duñrodde manúic asó, etará bekkúnore hoóidde aññí. Tuáñra ARU re mozbut goríballa, ARU re sáat diyaré, ARU r hákikotoré koumor muntu aniyaré, ARU r átor mazé bekkún óiyaré, fura koumor ettefakiyotor mazé aiyaré, fura koumor basá basá zin, koumor matawala ókkol asé, koumor hádem ókkol asé, híinoré loiyaré onorá ekkán umbrellar bútore aibálla kucíc goró, ARU re onorá strong goró, ARU r sáyar tole boiyaré fura koumor hókore usól goríballa, Mog adde Borma zulum goijjé de híinottú nijat loibálla, híinor ICC, ICJ r mazé tarár sáza óiballa, tuáñra bekkúne Ek hotár modde aiyóre zodi kucíc goródde óile, Allaye tuáñrare hámuke نصر من الله وفتح قريب, hámuke dibo. Eddúror modde añí rakír, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.